Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa qurrati a'yunina wa imamina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang sama-sama kita meminta pertolongan. Dan segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang sama-sama kita meminta pengampunan. Hanya kepadamu ya Allah kami berlindung dari keburukan jiwa-jiwa kami. Dan hanya kepadamu ya Allah kami berlindung dari keburukan amalan-amalan kami. Selawat salam ke atas junjungan besar, kekasih kita, suri tauladan kita, penghulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sekalian sahabat dan kerabatnya ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Semoga anda dikurniakan kesihatan dan keafiatan dalam menjalani ibadah puasa pada tahun ini. InsyaAllah bersama saya dan dalam rancangan Salam SGTV bagi membicarakan tentang Al-Quranul Karim dan kehidupan kita seharian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Au kama qala Rasul, Al-Quran ma'dubatullah." Maksudnya, Al-Quran adalah jamuan Allah. Maka, rugilah bagi orang yang tidak menghadiri jamuannya. Dan lebih rugi lagi bagi sesiapa yang telah hadir tetapi tidak dapat merasakan jamuannya. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu telah berkata, "Istantiq Al-Quran." Maksudnya, biarkanlah Al-Quran itu berbicara. Maka sia-sialah bagi seseorang yang tidak mahu memasang telinganya dengan baik di saat Al-Quran berbicara dengannya. Seorang alim telah berkata, bacalah Al-Quran seakan-akan ianya diturunkan ke atas dirimu. Maka beruntunglah bagi seseorang yang merasakan dirinya sentiasa berada di dalam dakapan Al-Quranul Karim. Dan Syekh Muhammad Abdu pernah berbicara, rasakanlah keagungan Al-Quran sebelum anda menyentuhnya dengan akal fikiran kamu. Bahagialah hidup seseorang di saat minda, jiwa dan raganya disentuh dengan keagungan Al-Quranul Karim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, inilah sebagian petikan-petikan kata yang saya sajikan buat anda untuk sama-sama kita melayari bulan Ramadan pada tahun ini bersama Al-Quranul Karim. Moga di penghujung Ramadan tahun ini, kita dapat meraih 3 matlamat yang ingin kita sasarkan. Yang pertama, memperkukuhkan hubungan kita dengan Al-Quranul Karim. Kedua, mempertingkatkan kefahaman kita terhadap Al-Quranul Karim. Dan yang ketiga, menerapkan pengajaran-pengajaran Al-Quran di dalam kehidupan seharian kita. Selanjutnya, terlebih dahulu saya ingin mengajak anda untuk mengenali Al-Quranul Karim dan mengenali secara ringkas nama-nama Al-Quranul Karim yang terakam di dalam Al-Quran. Bak kata orang, tak kenal maka tak cinta. Bila dah kenal, insya Allah akan bertambah mesranya lagi kita dengan Al-Quran.
Para ulama menjelaskan bahawa Al-Quran kalamullah yang menjadi mukjizat yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz dan maknanya melalui perantaraan malaikat Jibril alaihi salam yang tertulis di dalam mushaf disampaikan secara mutawatir, dimulai dengan suratul Fatihah dan diakhiri dengan surah An-Nas. Suka saya perjelaskan beberapa nokta penting yang terkait dengan definisi yang saya baru sampaikan sebentar tadi. Yang pertama, mukjizat. Al-Quran merupakan mukjizat yang terbesar yang diberikan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat adalah satu perkara yang sangat luar biasa yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kepada seorang nabi untuk membuktikan kebenaran nabi tersebut. Sebagai contoh, Al-Quran diturunkan ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ia membuktikan akan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua, kalimat mutawatir. Mengikut ulama tafsir dan ulama hadis, Al-Quran disampaikan secara mutawatir, yaitu disampaikan oleh beberapa bilangan perawi yang menurut adat mustahil mereka bersepakat untuk berbuat dosa demi menjaga kalimat Allah, demi memelihara wahyu Allah. Ketiga, lafaz dan makna Al-Quran. Al-Quran diturunkan di dalam bahasa Arab. Dari sudut lafaz dan maknanya adalah merupakan susunan daripada Allah Subhanahu wa taala secara langsung. Bukan daripada terjemahan atau bukan daripada penjelasan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Al-Quran mempunyai banyak nama. Dan nama-nama tersebut merupakan sifat-sifat yang sangat sebati, akrab dengan Al-Quran itu sendiri. Yang mana bila kita mengenali nama-nama Al-Quran, akan bertambah keyakinan kita peranan Al-Quran di dalam kehidupan kita seharian. Pertama, Al-Quran dinamakan sebagai Al-Furqan, yaitu yang membezakan antara yang benar dan yang salah. Al-Quran juga diberi nama sebagai Az-Zikr, peringatan agar kita sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran juga dinamakan sebagai An-Nur, memberi cahaya kehidupan kita. Al-Huda, Al-Quran memberi petunjuk kepada kita. Asy-Syifa, Al-Quran sebagai penawar rohani dan jasmani kita. Al-Mubarak, Al-Quran maha barakah, dari awal hingga akhir dipenuhi dengan keberkatan. Dan Al-Mau'izah, Al-Quran menjadi nasihat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, moga dengan penerangan yang ringkas ini, anda sudah mula mengenali serba sedikit tentang Al-Quranul Karim. Untuk mengenali lebih lanjutnya akan isi kandungan Al-Quran, insya-Allah, marilah sama-sama bersama saya untuk saya jelaskan apakah itu kandungan Al-Quran, ataukah apakah yang terkandung dalam Al-Quran setelah kita mengenali Al-Quran itu sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, seorang ulama bernama Syekh Abdullah Darras pernah berkata, ayat-ayat Al-Quran bagaikan intan permata. Setiap sudutnya memancarkan cahaya yang berbeza dengan apa yang terpancar dari sudut-sudut yang lain. Dengan petikan kata ini, sudah pasti membuat anda ingin mengenali lebih dekat lagi dengan Al-Quranul Karim. InsyaAllah, saya akan memperkenalkan kepada anda apakah kandungan Al-Quran secara ringkas. Moga-moga anda akan mendapat manfaat daripadanya.
Pengenalan tersebut mengikut pendapat saya sebagai permulaan pengenalan sahaja. Baru nak kenal atau baru kenal dari jauh lagi. Orang tua-tua kita kata belum lagi mengenali hati budinya. Justru itu, saya ingin mengajak anda mengenali lebih dekat lagi tentang Al-Quran. Dan insya-Allah saya mulakan pengenalan Al-Quran dengan sepotong hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Au kama qala Rasul." Maksudnya, Al-Quran kitabullah. Di dalamnya ada berita tentang apa yang terjadi sebelum kamu dan berita tentang apa yang akan terjadi sesudah kamu, serta berisi hukum-hukum antara kamu. Dan ianya merupakan penjelasan yang membezakan antara yang benar dan yang salah. Al-Quranul Karim bukan sesuatu bahan senda gurauan. Begitulah sedikit sebanyak penjelasan yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang Al-Quran, yaitu sebuah kitab yang tidak lapuk di telan zaman, tidak lapuk di hujan, tidak lekang di panas, tidak berubah, tetap utuh hingga ke hari ini dan selanjutnya insya-Allah. Salah seorang ulama Mesir, beliau merupakan mantan Syekh Al-Azhar, iaitu almarhum Syekh Mahmud Shaltut, di dalam kitabnya menyatakan bahawa Al-Quranul Karim secara keseluruhan mengandungi 3 aspek. Yang pertama, akidah, iaitu pegangan. Kedua, syariah, peraturan. Yang ketiga, akhlak. Atau dengan bahasa mudah, kandungan Al-Quran menyangkut hal-hal pokok yang mengatur kehidupan manusia seharian yang berkaitan dengan iman, Islam dan ihsan. Satu perkara yang menarik untuk saya berkongsi sama dengan anda pada hari ini ialah, menurut Syekh Shaltut, untuk sampai kepada 3 perkara tersebut, Al-Quranul Karim memaparkan dan mengetengahkan kepada kita 4 cara yang sangat-sangat fokus. Yang pertama, Al-Quranul Karim memerintahkan umat manusia untuk memikirkan alam raya jagat. Ini melalui firman Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Shadaqallahul azim. Maksudnya, apakah mereka tidak melihat bagaimana unta itu dijadikan? Dan apakah mereka tidak melihat bagaimana langit itu ditinggikan? Dan apakah mereka tidak melihat bagaimana gunung ganang dipacakkan? Dan apakah mereka tidak melihat bumi yang telah dihamparkan? Kedua, Al-Quran memerintahkan manusia untuk mengamati pertumbuhan dan perkembangan diri mereka sendiri. Dalam hal ini Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maksudnya, sesungguhnya kami, yakni Allah, telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Allah berfirman di lain ayat, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Maksudnya, dan dalam diri kamu sendiri, tidakkah kamu memerhatikannya? Ketiga, Al-Quran meminta kepada manusia untuk mengkaji kisah-kisah teladan yang begitu banyak sekali di dalam Al-Quran. Sebagai contoh, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Maksudnya, ingatlah
ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Dan di dalam Al-Quran, banyak sekali kisah-kisah teladan yang Allah paparkan, kisah para anbiya, para mursalin, dan orang-orang soleh. Ini mampu untuk mendidik diri kita. Yang keempat, Al-Quran ada menegaskan janji-janji dan ancaman-ancaman yang bersifat duniawi dan begitu juga yang bersifat ukhrawi. Dalam hal ini, sebagai contoh, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Maksudnya, maka sesiapa yang berbuat kebajikan sebesar zarah, nescaya akan dilihatnya. Dan sesiapa yang berbuat kejahatan seberat zarah, nescaya akan dilihatnya. Ada seorang mufassir kontemporari daripada Indonesia yang bernama Bapak Profesor Muhammad Quraish Shihab. Di dalam kitab tafsirnya yang berjudul Tafsir Al-Misbah. Di saat saya membaca tafsir tersebut, saya melihat beliau mendatangkan satu komentar yang sangat baik sekali. Beliau menjelaskan bahawa isi kandungan Al-Quran yang disebutkan di atas, yaitu akidah, syariah, dan akhlak, dibentangkan dengan penuh teliti. Dibentangkan dengan penuh gaya bahasa yang sangat-sangat indah. Serta dibentangkan dalam bentuk ilmiah. Akhir sekali, beliau menyatakan bahawa di sana juga diungkapkan pemberitaan tentang hal-hal gaib yang berlaku pada masa lalu dan hal-hal gaib yang berlaku pada masa akan datang. Masya Allah. Alhamdulillah. Saya berharap dengan penjelasan yang sederhana ini, anda sudah mengenali isi kandungan Al-Quran secara menyeluruh. Atau anda sudah mula mengenali lebih dekat lagi dan sudah memahami hati budinya dengan baik. Tiba masanya untuk saya memberi anda satu tips bagaimana cara untuk kita berinteraksi dan berkomunikasi dengan Al-Quran dengan lebih baik lagi. Agar hubungan anda bersama Al-Quran bertambah erat. Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan ini, bulan yang dikenali sebagai bulan Al-Quran, Syahrul Quran. Dan insya Allah anda akan rasa keheningan, keindahan hidup bersama Al-Quran atau di saat anda berinteraksi dengan Al-Quran secara baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Al-Quran seperti mana yang saya sebutkan tadi, yang digambarkan oleh Rasulullah SAW sebagai ma'dubatullah, hidangan Allah, jamuan Allah. Insya Allah, hidangan ini membantu kita sebagai manusia untuk memperdalamkan lagi penghayatan agama Islam kita dalam menghadapi persoalan-persoalan kehidupan kita seharian. Al-Quranul Karim berulang-ulang kali memperkenalkan kepada kita sebagai kitab bimbingan yang sempurna, hudal linnas, petunjuk bagi seluruh umat manusia. Namun, untuk memfungsikan Al-Quran ini jauh lebih baik, ianya hanya dapat dilakukan oleh orang-orang yang bertakwa. Sehubungan dengan itu, Allah datangkan firman Allah dengan menyebut hudal lil muttaqin, yaitu petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Maksudnya, Alif lam mim ini di Al-Quran yang tiada keraguan padanya, petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah,
saya ingin menarik perhatian anda akan rahsia Al-Quran menggunakan kalimat hudan yang merupakan kata sumber infinitif. Kata sumber ini dari sudut bahasa Arab, bentuk kata ini mengandungi makna kesempurnaan. Ianya juga mengandungi informasi tentang kebebasan kalimat tersebut dari waktu dan keadaan. Sebagai contoh, atau dengan perkataan yang lain, kalimat hudan itu sama sekali tidak terikat dengan masa dan waktu. Sehubungan dengan itu, di saat Al-Quran menjelaskan fungsinya, peranannya sebagai hudan yang dipetunjuk, ini bermakna fungsi petunjuk bukan sekadar hanya untuk umat terdahulu yang telah menyaksikan turunnya Al-Quran kepada Rasulullah SAW sahaja. Ianya juga bukan sekadar petunjuk bagi kita umat zaman ini. Bahkan fungsi petunjuknya adalah bagi umat masa akan datang dan seterusnya, dan ia akan kekal hingga ke akhir zaman. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, itu dia Al-Quran. Al-Quran sudah mulai berbicara dengan kita. Ayuh, apa tunggu lagi? Marilah sama-sama kita membuka mata kita, menyedari siapa diri kita, kenapa kita berada di sini, dan ke mana arah destinasi kita selanjutnya. Tuan-tuan dan puan-puan, ayuh, apa tunggu lagi? Marilah kita mendekatkan diri kita dengan Al-Quran. Marilah kita mendengar perbicaraan Al-Quran. Dan marilah kita bertanyakan sesuatu yang berkaitan dengan kehidupan seharian kita kepada Al-Quranul Karim. Tuan-tuan dan puan-puan, peringkat pertama untuk anda berinteraksi dan berkomunikasi dengan Al-Quran dengan baik adalah dengan jalan membaca. Membaca dalam arti kata memahami perintah wahyu Allah pertama, Iqra, yang terkandung di dalam Al-Quranul Karim. Dalam hal ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Maksudnya, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu lah yang maha pemurah, yang mengajar manusia dengan perantaraan pena. Dia mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, perintah membaca Iqra membawa erti membaca, meneliti, menganalisa, mendalami, dan mengetahui ciri-ciri sesuatu perkara. Perintah membaca Iqra mengajar kita membaca sesuatu yang tertulis dan sesuatu yang terlukis yang berada dan berligar di sekeliling kita. Perintah membaca Iqra mengajar kita membaca dengan penuh kesedaran akan keagungan Al-Quranul Karim. Dan perintah membaca Iqra mengajar kita untuk menyebut-nyebut nama Tuhan yang maha pemurah. Tuhan yang akan mengurniakan kepada kita ilmu pengetahuan untuk kebaikan diri kita di dunia yang fana ini dan di akhirat yang kekal abadi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, begitulah konsep membaca yang dipaparkan di dalam Al-Quran. Melalui membaca, anda boleh berinteraksi dengan Al-Quran pada bila-bila masa. Lebih-lebih lagi di bulan yang mulia ini, bulan Ramadan, bulan Al-Quran. InsyaAllah, pada kesempatan yang lain, saya dan beberapa asatizah akan membawa anda sepanjang bulan Ramadan menelusuri beberapa kisah-kisah teladan yang terakam di dalam Al-Quran agar kita menghayatinya, kita memahami maknanya dan menjadikannya
sebagai iktibar di dalam kehidupan seharian kita. Dengan itu, saya sudahi pertemuan kali ini dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.